Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmus shalihat. Wassalatu wassalamu ala asyrafil makhluqat, Sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, sabiqina ilal khairat, wa ala alihi wa sahbihi sadat. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wil. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi. Amma ba'd, sininna tomatoa malebbikeng, siji selleng malebbikeng, urane makkunrai ata malebbina Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala ki hadir. Kembali kita melaksanakan salah satu ibadah yang paling agung dalam ibadah salat, yaitu salat subuh. Tentu kita sudah hafal tentang fadilah salat subuh ini, tinggal bagaimana kita meminta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, sarekkuammengngi ipannennungengngi sempajang subuhta. Nasaba sempajang iya engkae nateppu Nabitta, mawatangnge naola tau manape'e, iyanaritu sempajang subuhe. Dan itu kekhawatiran kita semua. Mudah-mudahan turi engkaki massempajang subuh nasibawai berejama. Amin. Hadirin hadirat yang kami hormati, alhamdulillah, tosukkuru napinrengi mopi Puang Allah Ta'ala atuo-tuongeng. Sampai hari ini Allah masih memberikan kita kesempatan hidup. Apa yetu ye sitongenna narekko meloki mabbicara atuo-tuongeng, kehidupan. Iyaro idi kehidupanta umma'na Nabi Muhammad cinampa laddami. Kesempatan yang Allah berikan kepada kita umat Nabi Muhammad ini sedikit. Cinampami. Dena mega wettu nawarekki Puangnge. Apa narekko ibukkai sejaraewe, rata-rata umma-umma mappura laloewe malampe maneng umuru'na. Engka maddatu taung, engka mappulo taung, dan seterusnya. Sementara iyaro idi kaminang matanre'e nala 100-na taung. Iyaro lagi mammaulu-mauluni. Iyako melo iyala ukurang idi umma'na Nabi Muhammad normalna, maksimalna iyaro ullewe makkasiwiang sempurnakang ibadata 80-na taung. Iyaro lagi megana takkalupa. Bahkan engka masigi ulau yako daerah Soppeng. Ceritana jamaah e, iyaro kasi patugas sara'e, mammulani kasi, aga senna ro. De namaulu-maulu. Ya, siliwa-liwani pake anunna, peringkalinganna kesenna. Iyaro narekko melo iponi radio ewe tette 10. Ya. Engka mana anak muda koro lo teggoi, nappa mainga kada, "Oh, depa pele natama wettuena." Ya. Iyaro, iyako melo iyala ukurang tomatoa ki hadire, siselekki ki hadire. Kehidupatta idi rupa tauwe makkukkue, terutama idi umma'na Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu kenapa umat Islam ini diberikan ganjaran pahala besar. Karena memang waktu kita hidup ini sebentar sekali. Idi tona umma paccappureng, idi tona maponco umuru'ta. Mega to tau macapa. Ya. Saya buka dalam satu ayat di dalam Al-Quranul Karim, surah Al-Anbiya ayat pertama. Makkedawi Puang Allah Ta'ala, "Bismillahirrahmanirrahim. Iqtaraba linnasi hisabuhum wa fi ghaflatin mu'ridun." Makkedawi bettuangenna, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Iqtaraba linnas." Pura macawe'i ri sesena rupa tauwe mennang. Hisabuhum, hari perhitungannya, hari kematiannya. Wa fi ghaflatin mu'ridun. Nisseng alena mate, nisseng makkeda engka esso ri munrinna Puangnge. Wa fi ghaflatin mu'ridun, iyakiya engkai mennang ro simata takkalupa lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya maneng naparellu simata ipikkirikiwi aleta enrengnge keluargata iya maneng. Bahwa memang betul kita umat Nabi Muhammad ini pendek-pendek umurnya. Jadi waktu yang Allah berikan, kesempatan yang Allah berikan kepada kita untuk beribadah sebentar sekali. Apalagi narekko iyaro melo yattuangi tama suruga, demi Allah, de nagenna. Ya, de nagenna. Sementara perjalanan akhirat itu, kata ulama, tula zaman. Perjalanan yang tidak ada habisnya. Jadi, yako amalae melo yattuangi tama suruga, wallah, demi Allah, itu tidak akan cukup. Sementara pos-pos kehidupan kita di akhirat itu masih banyak. Iyaro iya biasa pikkiriki sibawa indo ana'e. Makkadaka iyaro engka itella esso ri munrinna Puangnge, yaumul hisab, hari perhitungan. Okkoro matu sireke-rekeni sibawa Puang Allah Ta'ala. Dosata ku Puangnge, dosata ku padatta rupa tau. Iko amalae melo yattuangi tama suruga, sementara iyaro amalae iyaro ripake makkamaja. Dena mungkin dita ku bangnge, tania. Amalae pake makkamaja. Amalae tona yattuangi tama suruga, yako iya maneng ro yattuangi ro cappu modalae, aga napigau? Idi na tottorengnge dosana tauwe. Makanya hadirin sekalian, tujuan utamata makkasiwiang sappai pammasena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inilah kenapa dalam ibadah itu jangan dibebani karena pahalanya. Saya ulangi. Jangan sampai kita beribadah dibebani karena besarnya pahala. Memang itu motivasi. Na iyakiya iyaro idi to mateppe'e makanja'e na tau tako Puang Allah Ta'ala, taniana iyaro tendensita. Taniana ro tujuatta. Tujuan utama kita adalah taqarrub ilallah. Tonga-tonganni makkada iyaro ya pakkasiwiakku, kewajibakku memang ko Puang Allah Ta'ala. Taniana makkada, appalami ulellung, apa upano pa na appalana lellung, nacorobeanni, dena na nola iyaro appala biccu e. Ai aja na ya wola itu, apa biccu mi appalanna. Aku nih mappasireke-reke ni sibawa Puang. Sementara orang beriman dan bertakwa itu tidak seperti itu sifatnya. Justru mereka itu menjalankan ibadah tanpa tendensi pahala lagi. Ya. Padani laona curitana gurutta, engka tomatoa lao mallaporo ko gurutta, "Puang, aga kasi ugaurengngi anakku naraji kasi mappuasa Ramalang?" Insyaallah, uleng dua matu tama Ramalang di. Aga kasi ugaurengngi anakku nawedding kasi massempajang? Aga kasi ugaurengngi anakku namacca mangaji? Makkeda gurutta, alengngi motivasi, janciwi. Aga no janciangngi, Puang? Agi-agi napoji. Ko makkeda allengnga sapeda, janci jolo, makkeda wallekko sapeda tapi lokko masigi massempajang. Wallekko sapeda tapi musti ko macca mangaji. Wallekko sapeda tapi passukkui puasa Ramalammu. Wallekko sapeda makku, makku, makku. Sisenna nola iyaro agagero, iya lettonga sapeda, iyaro anana'e bahagia. Nah, ini contoh. Jadi kalau ada orang yang mengaku beriman bertakwa kepada Allah, nasaba appalammi nalallu nakkattaiwi, berarti padani denre iya anana'e. Nah, ini tentang pembicaraan kita tentang ilmu hakikat. Kalau memang betul-betul kita beribadah karena Allah Subhanahu wa Ta'ala, tallupa-lupaini cedde ro makkeda siko appalanna. Tujuatta makkasiwiang na karena Puang Allah Ta'ala. Sementara yenaro kebutuhanna batiniata. Ko to makkasiwiang na karena Puang Allah Ta'ala, musti maccaki ikhlas. Ya, inaro bahasana denre ro. Taniana appalang nakkatai. Betul-betul menjalankan ibadah nasaba parentana metto Puang Allah Ta'ala. Beribadah betul-betul karena Allah tanpa tendensi pahala lagi. Lennye nero perasaanna makkeda, meloka iya appalaku maraja supaya masijaka tama suruga. Deni gaga. Okkoni he hakikinna itellai ata. Nah, okkoni he. Iyako memang makkedaewe to melo makkasiwiang na karena Puang Allah Ta'ala, insya Allah. Maringeng tu seddi e, maringeng seddi. Maringeng akka-akka ajeta lo masigi e, maringeng limatta mampe akurangnge to mangaji-ngaji, maringeng limewe puterai, puterai, puterai tasabbeta. Maddaralu ri Puang Allah Ta'ala, maringeng. Kenapa? Karena memang kita sudah ini mengaku bahwa kita ini hamba Allah. Atanna ka Puang Allah Ta'ala. Naupano appanna nasaba engka mopi ro parasangnge makkeda appalammi nalellung, pasti nacerobeangngi ro appala biccu e. Ya, inilah kenapa kata ulama kita, ahli tasawuf itu mengatakan bahwa jangan pernah beribadah memandang besar kecilnya pahala. Karena kita hanya menyembah itu, bukan menyembah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ini yang pertama. Perlunya kita ini meningkatkan rasa cinta kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam ibadah. Apa mega tu to makkasiwiang, de napoji Puangnge. Aga pe napoji? Iyemiro appalangngero. Aga tujuanna makkasiwiang? Supaya tamai suruga manyameng-nyameng. Tania Puang Allah Ta'ala. Mahabbahnya kepada Allah ini kurang, bahkan tidak ada. Banyak ahli ibadah di akhir zaman ini, tapi cintanya kepada Allah dan cintanya kepada Nabi Muhammad ini kurang sekali. Tapi narekko mappojini atie ko Puang Allah Ta'ala, mappojini atie ko Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, subhanallah, maringeng maneng. Dena naacang-acangeng melo yaseng pada tauwe. Menre mala haji arega umrah supaya engka angke'na padanna rupa tau. Macai ko lisu matu de yolli Puang Haji. Contoh. Messini nyawana, we, modalaki menre Makkah, mala umrah, mala haji. De mana muteppu-teppu asekku. Bahkan mappammula toni macai nita undangangnge, apalagi wettu mappabbottingengngi matu, insyaallah. Degaga hajina, palisi tu. Wah. Iyagoro yangkekengngi ibadata. Kalau memang betul-betul beribadah karena Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang paling utama yang perlu kita tanamkan adalah al-mahabbah. Pappojitta ko Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan ini sulit sekali. Ya, iya namawatang. Butuh yang namanya riyadhah. Itella riyadhah, latihan. Ilatiwi pinadditta, perasaatta, atitta, supaya betul-betulki makkasiwiang na karena Puang Allah Ta'ala. Caranya bagaimana? Yang pertama yaitu perbanyaklah membaca zikrullah. Rampe-rampe asenna Puang Allah Ta'ala. Apa iyewe atitta he mega ladde dicarepa'na. Tongengngi makkeda passempajakki, mangajiki, tapi ko he maraja mopi linoe. Aga buttinna, ko meloki pineddingi makkeda maraja linoku, koe yakko tame wettu sempajangnge, tasalai ro jama-jamatta ro. Uppanna-uppanna makkeda, "Ha, meka lo masigi," berarti maraja Puang. Tongenni tapau ilaleng sempajang, Allahu Akbar. Puang Allah Ta'ala tongeng maraja. Tapi uppanna-uppanna makkedaki, "Matupi, dettopa bajang." Apalagi ko makkeda toni, "Engka mopa bajang." Baik. Masolani. Atau engka makkeda biasa, apa napahang ilmu syariah, makkeda, "Wedding mui pasijama." Bisa makkeda engka sara-sarana. Dettona lala, dettona jokka, dettona musafir, napasijama sempajanna. Hanya karena perkara dunia. Memang engka lalenna, tapi engka sara'na. De' wedding molai ro agaga narekko degaga sara'na. Iyana passabarenna tomatoakki hadire, dalam beribadah itu hadirkan diri kita kepada Allah seutuhnya, bahwa kita ini adalah hamba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tongeng-tongengki aja atanna Puang Allah Ta'ala. Iko to makkasiwiang pahadere aleta, saliwenna tataro jabatatta. Isaliwenni taro ro waramparangnge, degaga engkana ko tama masigie. Iya engkai tama masigie, abdullah, atanna Puang Allah Ta'ala. Tettokki mangolo ko Puang Allah Ta'ala, "Eh Puang, engka ka mangolo ko idi." Allahu Akbar, iko tongengmi maraja, Puang. Magi na degaga perasaan ko massempajakki, makkasiwiakki, degaga khusyu'e, nasaba engka maneng mopi ro maccio ko alewe. Iya maraja, jabatakku maraja, waramparakku maraja. Jadi iyaro perasaan khusyu'e degagai. Dettoni gaga mahabbae pappoji ko Puang Allah Ta'ala, sigaru-garui. Ina passabarenna narekko meloki lo bolana Puang Allah Ta'ala, lokko masigi massempajang, musti pakanjaki rampanna nyawata. Ini tu sampai engka tella sempajang sunna jenne. Pakanjaki bateta majjenne, maddampe-rampeki, massikkiri-sikkiriki lo masigie. Pawita mega mopa tau iro ko massa majjenne, iwe manenna toi. Maccorita, maccorita. Bahkan engka tau wita kasi tomatoa sijimpo-jimpo wae. Iko carana meloki khusyuk sementara iro paringeratta koro saliweng ro ipatama ko ilalangnge. Kelalaian kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bettuanna ada yahe. Upahang makkada idi maneng, insya Allah, makanja maneng paringeratta. Tinggal bagaimana kita ini mengajak kepada anak istri kita, saudara-saudara kita sekalian yang di luar sana, untuk bagaimana beribadah itu betul-betul menghadapkan diri kita, jiwa, hati kita kepada Allah. Dan menghadirkan hati kita betul-betul cinta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mappuji metto ki je. Apa upana-upana na iya naipake mangolo ko Puang Allah Ta'ala pappujitta iya luar biasa. Iro denre pawaki maringang. Bahkan sempajangnge natedduki. Coba idi mana yahe. Sempajang tu tedduki. Apalagi ko engka memang na mabiasa massempajang penni, mattahajud, subhanallah. Taniana idi teddu aleta, sempajangnge tedduki. Namo de na napake alarm. Ka bunga-bunga napake mopi alarm. Iya makkukkue hedena. Magi engkani ro perasaangnge ro massiddini. Akhirnya tolla pappoji. Ipojini ro agagero. Karena sudah terbiasa. Dan ini hal yang kedua, setelah berzikir, biasakan diri kita. Nah, Pak, biasa ya, Pak, ko bunga itu ya liwar rajinna. Ya, liwar rajinna. Iyaro biasa idi narekko to melo moto massempajang penni naliwa takkoe, mabela yonroi maccarama tette 2 pi to lettu bolaewe. Iko melo ipigau iyaro samana sadi sigaru-garu maneng, tapi karena ada rasa cinta kita kepada Allah, ade, wettunna ni. Nasaba ipikkiriki siro makkada, "We, cinampa mi je wettu nawerengnga Puang itue, perasaanku mi metta." Untuk masuk surga bukan hanya modal pahala saja, tetapi selama engka mopa kesempatan wettu nawerekki Puangnge, upakkeguna memanni. Selama malolo mopa, selama madisika, selama magalaka, upegau memanni, upasukku-sukku memanni. Tetapi ko pole niro agagero pole, nagetta taccede-cede mi Puang Allah Taala pappenyamenna. Makkeda Puang ilalenna surah Yasin, "Wa man nu'ammirhu nunakkishu fil khalqi afala ya'qilun." Nigi-nigi to malampe umuru'na, nunakkishu fil khalqi, issengngi. Makura-kurani tu pappedalle'mu. Wala taccede-cede tu pappenyamekku. Na degaga to mappikkiri koro. Iko malampe-lampe umuruta, taddampengika maraja. Mappamulani madodo-dodo pakkitaewe. Dena nasempurna ibadata. Magai nasaba taccede-cedeni nala Puang Allah Taala. Selama magala mopi, madisi mopi, maksimalkanlah ibadah kita. Untuk meraih apa? Meraih rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pammasena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyana he nassabari, motivasi kita dalam beribadah adalah cinta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan cara apa? Berwasilah kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iyahe mega makkukkuae he, najjulekkewi Nabitta. Merasa bahwa dirinya sudah dekat kepada Allah, nallupai Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Ka baru-baru ye pura maneng muki mammaulu ni. Iyaro de nammaulu kaleng itu carana lain mammaulu. Yang jelasnya bagaimana menumbuhkan cinta kita kepada Nabi Muhammad. Iye makkukku wita e, tari engkana istilah makkada langsung bano ko Puang Allah Taala, naniga idi. Sementara iyaro idi mega ladde ja dosata, ko melo itimpara manakki. Bennengnge meloi Puang Allah Taala pitayya manakki jata, de nagato sitangnga-tangnga. Nah, ala mua de ciro Puang Allah Taala maladdaki nacarinai nasubbu jata. Nasubbu jata. Iyaro biasa ya upikkiriki makkada kawe iye tonga Puang Allah Taala maraja kuasa. Maladde mettoki hanapoji. Jata nasubbuangngi Puangnge. Iye to sidi jana tauwe. Yattungka-tungka metto he pau jana tauwe. Malunra metto he ko jana tauwe nabicara. Isenna jana macai, pekko yaseng tu. Tapi Puang Allah Taala sendiri nasubbuangngi jata. Bennengnge yewe essoe mappammulaki moto tinro lettu matinro tamatu, takko engka ko layar he, taroki he, pada yase he. Engka ko taroki makkada pura simakkue, pura simakkue, pura simakkue. Nabaca mana tauwe. Ala mua deceng, de napitaki Puang Allah Taala. Idi mi missa sibawa Puang. Inilah kenapa kita ini banyak-banyak bersyukur kepada Allah. Weh, jakuro kasi nasubbuangnga Puang Allah Taala. Jadi mesti kita imbangi itu. Bagaimana supaya kita beribadah sarekkuammengngi tassampo ro jataro. Iya. Apa engka memang tu ye tau ye dena nisseng alena makkada, nanggap biasa meni dosae. Ah, itu bahaya begitu. Nanggap biasa ni. Monri tu apa seto massampaja de to pabajang, macoa pa matu. Mudapi. Jadi lagi macoewe he, biasa ki macam katau-tau makkada bulle moga je passukku i. Bulle moga iya kasi milloko Puang Allah Taala, sarekkuammengngi dosaku mappurolo nadampangi Puang Allah Taala. Kita masih khawatir, apalagi to bangsa nana iyaro. Iyana denre upauki makkada bennengngi de igaga pappojinna Puangnge, nasubburaki jata. Iya. Justru decetta mi napita Puang Allah Taala, justru natambaiyangngi dalleta Puangnge. Itulah sifat Rahman dan Rahimnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, iyana he maraja ladde kuasanna Puang Allah Taala, engka sifa'na Puangnge Ar-Rahman, Ar-Rahim. Maraja accarinna, maraja pappoji, hadirin sekalian. Nah, lisuki paimeng. Mari kita membalas cinta Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalam beribadah jangan hanya sekadar mengejar pahala, tetapi bagaimana supaya kita ini punya rasa cinta, rindu kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah ni mettoki je. Lo ri Puatta. Karena Dia yang menciptakan kita. Kenapa seperti itu perasaan saya tidak sampai untuk mahabbah kepada Allah? Karena di hati kita ini bukan Allahu Akbar. Bukan subhanallah. Hanya di lisan saja. Okko mi cappa'na timu munro ero. Tania ku ilalengi. Nah, makanya, "Wa idza dzukirallahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim zadathum imana." Itu to mateppe naseng Puang Allah Ta'ala, iko irampe-rampe asenna Puang, tasikka iya atinna. Samanna seddi memang ruttung arona. Sama perasaan kita ketika melaksanakan ibadah haji maupun umrah. Irite Ka'bah samanna seddi mabiccu alewe rita. Samanna seddi dega angketta, iyaro parellu ibawa roko kampotta. Dalam keseharian kita. Memang kita ini bukan siapa-siapa. Kita tidak punya apa-apa, titipanna Puang Allah Ta'ala. Semua kita ini sudah dikadar, engka manenna ukuratta. Ilalenna tuo-tuongetta iyae. Tinggal bagaimana kita ini menumbuhkan rasa cinta dan bagaimana supaya menyempurnakan ibadah kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Upalisi pemeng bicaranna Puang Allah Ta'ala. Banyak di antara mereka sudah paham. Napahang iya makkada mate tauwe. Napahang makkada engkai tellas ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Wa fi ghaflatin mu'ridun. Iyakiya engkai mennang ro simata takkalupa ri Puang Allah Ta'ala. Kenapa? Karena memang hatinya bukan lagi kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, intinna iyae, jagaiwi atitta. Jagalah hati kita dengan baik. Engka tu nataroangki Puang Allah Ta'ala bolana okko ilanro aleta, inaro atiewe. Sininna okko he linoewe engka maneng bolana Puangnge, termasuk i masigi. Iyaro pengurusu masigi e, pabbere jama'na masigi e, termasuk tu sitongenna idi keluargana ki Puangnge. Keluargana ki Puang Allah Ta'ala. Sementara okko lanro aleta iye engkai bolana Puangnge nataro, inaro atiwe, aja tarota-rotakiwi, tapacci-paccingi esso-esso. Supaya iwe atitta he bolana tonga Puang Allah Ta'ala, aja tapatamangi agaga makaleleng ukur. Paccingiwi. Nah, biasa dalam kaidah tasawuf itu disebut dengan at-tazkiyatul qulub. Senantiasa membersihkan hati kita. Karena memang hati ini milik Allah. Ma fi qalbi ghairullah. Degaga wedding monroiwi atie sangadinna Puang Allah Ta'ala mi bawang. Na uppanna-uppanna naengkai Puang Allah Ta'ala maraja ko atitta he, dena to maseleng-seleng. Tuli masagena pineddingnge. De to maseleng misalna idi taddapai ka maraja, idi pabbalu-balu e. Pada-pada balutta kiri kanan. Pasti maseleng-selengki, we, egana pangellie, egana pangellinna iya he. Iya depa gaga tasi siddi mo. Tapi ko makaja pineddingnge, de naloki ga dalle. Engkai Puang Allah Ta'ala maraja kuasa. Makanja pineddinna ko Puang Allah Ta'ala, makanja assikapana ri Puang Allah Ta'ala, makko mani batena tuli masikiri, masikiri, engka mato pangellinna. Coba re narekko sussa bawang, mappamula mabbuka toko tarima sussa pineddinna make, pada-pada balu-baluna. Lettu si lisu matu lesi pineddinna, mappakere-kere si, lettu si bolana mappakere-kere si indo anakna, kasi anakna mappakere-kere to, jadi sussa matteru. Kenapa? Karena tidak ada rasa cinta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi coba nih, narekko mappojiki Puang Allah Ta'ala, subhanallah. Malappa pinedding, agi-agi melo nasa tauwe, alena mani bawang, namu maga mate mato. Ya, biasa upadawang indo anak yang kedeka. Iya nengka tau paujaki, tetta je tu engka. Tetta engka tau bacciki. Tapi issengi, namu maga mate mato. Alena mato tanggung jawabki. Aja namu pusingi. Pak, iyaro idi engka mana dosa, engka mana jata. Sementara kaidah kehidupan kita ini, Bapak Ibu sekalian, 80% bicarana tauwe ko idi. Selebihnya itu kita sendiri yang menjalani. Jadi 80% tetteki nabicara tauwe. De lagi ni salai bolae nacaritaki tauwe, apalagi salai memanni. Iya bawang intinna. Nabitta lagi manessa to malebbina Puang Allah Ta'ala, to marappena, engka mato cecce. To marappena to iye. Amure-murena, sahabat-sahabat yang lain-lain itu dan sebagainya. Engka mato cecce Nabitta. Sementara idi ini, kita ini manusia biasa, tidak punya kelebihan. Idi mi merasa makkada malebbika. Idi merasa makkada engka wappunnai. Jadi macaiki narekko engka to cecceki. Aja tatuo narekko meloki napoji mana tauwe. Pasti engka cecceki. Itulah kehidupan manusia. Ya. Jadi ko engka tau biasa makkada, "Ustaz, we, magero naseng iya kasi sumpu loloku ro bali bolaku, nacecce manaha padahal bateku mappideceng." Makkadaka engka mitu nita tauwe. Iya, engka mitu nita tauwe. Aja tessi nyawata makkada, "We, magai ro yanu nacecceka, taro toni ha." Makku memang kehidupan iya. Pasti ada saja itu, ada yang suka sama kita, ada yang benci sama kita. Bahkan kami toto masiri hati, aja na tapusipa iyaro. Aja tapusingiwi. Tinggal bagaimana kita ini memperbaiki hubungan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pasti engka paturan nawerekki Puang Allah Ta'ala. Nah, tomatoa engka hadere. Sementara kita ini berusaha bagaimana supaya kita ini memaksimalkan ibadah kita dengan sebaik-baiknya. Iya maro perlu dipikkiriki ro makkada, selama sehat ka, ai melo ka je passukku-sukku ibadahku masigi e. Imagi sempajakku, imagi sikkirikku, imagi mangajikku, ko mana masigi. Magi ko lettu ka biasa kasi bolaewe, engka manenni rupanna. Engkani sessa e, engkani bagasanna e, dapurengnge, engkani, napakali-aliki. Tapi ko ki masigi e, wedding pasukku-sukku maneng ero. Wedding pasukku-sukku maneng ero, hadirin sekalian. Nah, kemudian selanjutnya Bapak Ibu sekalian, iyaro makkukkuehe engka aga-aga parellu takkatani massa, tellu. Makkedawi Andi Gurutta, termasuk kemarin itu kita berbincang dengan keluarga almarhum tomatoatta Imam Besar Masjid Raya Pangkajene Islamic Center. Engka tellu pappasenna iye tomatoatta iye. Napawangi anakna. Pertama, aja mupettui rennunna padammu rupa tau. Dalam kehidupan ini perlu, Pak, apalagi di pelayangnge, tadampai kamarajang ke Pak KUA. Pelayan masyarakat, engka Ibu Imam, pelayan masyarakat. Iyaro nasa gurutta almarhum, wettunna magala madising, namo mappuasai, lo mato kasi penuhi undanganna tauwe. Loi mabbaca makkeda, "Puang, upporennuki tu lo bolae we." De nakkeda, "Mappuasa apo ka, de ya wanre." Masirini tu kapang ko de wanre. Tettong muto kasi lao. Naporennuki tauwe. Lebbi-lebbi paha narekko engka yappunnaiwi kelebihan na dena pakkeguna pada rupa tau, itu dosa besar itu. Dosa besar ya. Tadampai ka maraja. Engka tau biasa iporennu makkeda, "Upporennuki tu mangaji." Nasaba makanja saddanna. Tapi natangngai makkeda, "Patampa lino." Cedde mi koro. Kalinga memang yo. Ais, aja nolokkoro de nasiaga. Terioro natuang alena, terengka kelebihanna. Uppanna-uppanna engka mappammula makku modelena he, berarti nabaluni agamana Puang Allah Ta'ala. Upporennuki ustaz, lo maccarama, misalnya di paccarama ewe. Ai, de udapi padahal nadapi mura sitonganna cuma mardeke-dekengi. Mardeke-dekengi. Inilah kenapa kita ini banyak sekali kesalahan dalam kehidupan kita ini, dia narasa ero agero. Napettu rennunna tauwe, okkoniro punna dosa ro. Madosa memang okoro. Lettuki si matu koro maka mannawa-nawa ki si, kadai siko moga je matu. Maga moro matu pelayananna. Lettuki matu koro kacewaki. Ya, apa iya pengalamanku ya maccarama ya luar biasa. Engka maneng rupanna. Ya, engka maneng rupanna. Pappasenna gurutta Prof Rahim Arsyad. Iko loko maccarama nak, pertama lisari memang ni bensinna motoromu. Yang kedua, anre memang no. Yang ketiga, bawa memang no dui. Kan iro rennu aro ko lettu ke koro. Itu. Ya ko lettu ko matu koro pasti makkeda ko napanre muka tauwe. Sisenna de napanreki. Iya, pura kaya apa koro. Oh, bela pagaha lettu ke koro. Terima kasih Ustaz, maka maliwaseng aja. Jadi iyaro prinsipna gurutta ro makkeda tellu mbo, pertama, lisari memang ni bensin motoromu. Kedua, anre memang no, ketiga, bawa ko dui. Aja murennang lettu koro. Kan tujuanmu maddakwah. Ya. Ya ko napurennu ko tauwe laoko, namo mabela. Aja makkeda mappakko, mappakko, mappakko. Aja murennuang iyaro. Depa tu maccunro lewi salompe Nabitta, rekko engka mopi ero ero. Kapang membanding-bandingkan hanya karena tendensi dunia. Masolaki hadirin sekalian. Nah, inilah kenapa kita ini dalam kehidupan kita, agi-agi yappunnai kelebihan, tapake guna ye. Amal itu ye, amal jariah. Ya, amal jariah. Ya. Apalagi di pakkapala kurangi luar biasa ye. Ya. Apalagi ero idi engka kelebihatta misalna macaki maddangka-dangka, macaki mabbekele-bekele, parellu tauwe, engka misalna ku ri tattanai kasi, de nisseng bukka banna, termasuk ya pura. Loka Bone, de wisseng bukka banna otoe. Madaraki Puang, Puang, mudah-mudahan kasi engka to leppa bantuka. Takko engka mana pengoto tarik leppa, kada magi ku Ustaz. Kaji kasi banna otoe, Pak, de wisseng bukkai. Ayo apa? Bantuki. Alhamdulillah. Apala mana mo ero? Upampearengi di makkeda ya aja na ya. Kada ka we. Masiri ka seddi, iya upahang agamae maderri mopa seddi. Kamu palinoku. Termasuk alena he yangga makkeda tania to magama. Utania makkeda ka kenno ki muru maku aku sisa makkeda iya tabe tania ka selleng. Makkeda ka we. Coba bayangkan, dia mengerti tentang ilmu ikhlas. Tentang membantu orang, engka perasaanna. Sementara iro idi ipahang agamae, ipahang agamae, tapi biasa ki malleperru. Itu. Engka to biasa irita mala lalo masigi, weddinni kasi tala, macawe toni wettu leppani, ha, malai, tagandengi. Makkeda ki, aja magandeng, mega to tu appalang malalang. Pekko nakasi ko purui atau dan sebagainya, apa engka nalallu sempajang sunna e ko beliae. Weh, la haula wala quwwata illa billah. Ina he tantangatta idi ahli ibadae. Iya, tantangatta ero ahli ibadae, apa itu al-mutakabbirin? Menyombongkan diri kita dengan ibadah. Merasa diri paling baik. Ya, apa yang kita miliki, manfaatkanlah dengan sebaik-baiknya. Iko engka kelebihatta, pake guna madeceng, hadirin sekalian. Yang kedua, pappasenna gurutta. Makkeda pappasenna gurutta, aja mupammulaiwi jae nasaba jama to cappa'na. Uppanna-uppanna na engka ja mupammulai, pasti cappa-cappa'na ro ja. Pasti ja. Kan mega ladde ka ja makkukue. Ai, deni marigaga. Bola mui ria. Pasti ja tu cappa'na, sudah jadi kebiasaan. Alamat biasa ni ro gero, terus sudah terbiasa. Merasa dirinya makkeda, ai, de tu marigaga, apa napalabamu tau. Apalagi narekko engka irita, ya, tadampai ka maraja je. Sumpulolota. Iko risseng makkeda majana pigau, usahakan lalo kasi. Taparingerrangiwi. Sekurang-kurangna paringerrangi esso-esso. Ya, esso-esso. Muni topa siana macai. Nasaba tugasta je, tanggung jawabta. Maka watang itu saswe nabacciki. Tugasta ini mapparingerrangki. Tugasna Puang Allah Ta'ala mabbere petunjuk hidayah. Ya. Iya, engka sumpung loloku iya luar biasa iya, luar biasa. Tapi de upaja paringerrangi, purana nabaloki, purani utalipongi, pokokna yang penting pura ko paringerrangi apa? Tanggung jawabku. Tanggung jawabku hadis kan. Yang ketiga, yang terakhir, inaritu makkeda gurutta, tarimai pappitotona Puang Allah Ta'ala. Terima takdir dengan baik. Uppanna-uppanna de muterima takdir sibawa madeceng, pasti masussa ko cappa'na. Pasti masussa ko cappa'na. Contoh, we Puang, magero kasi atotongekku makkue he. De napada tauwe, melo to pada tauwe. Melo ka kasi pada tauwe Puang, matingka bolaku, mangoto ka. Aga jamanna? Matinro, anre, sinakkareso. Itu carana. Ya ko engka pappitotona Puang Allah Ta'ala kennaki, engka misalnya nakennaki paccoba, terimani ero dengan lapang dada. Apa uppanna pole de muterimai, sussa cappa'na, tuli maddareke de mepaja. Iya, pasti makkoro, tuli maddareke, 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 gangkanna mate. Iya, ko taterima pappitotona Puangnge, takdir kita dengan baik, makkoni kapang jalan kehidupakku Puangnge. Utarimani sibawa madeceng. Insya Allah manyameng tu pina de matteru-teru. Jadi aja tamasussa. Iyana watanna makkukkue he, pappenyamenna tau melo napunyameng. Isenna sussana tauwe, de namelo pasussai. Bahkan napunyamengmi sussana tauwe. Ini banyak terjadi hadirin sekalian. Jadi pada laoni mai. Dalam kehidupan kita ini berusaha bagaimana supaya pertama, menjadilah orang baik dalam beribadah. Pasukku-sukkuni ibadata ye. Sempurnakan ibadah kita selama engka mupa kesempatan nawarekki Puang Allah Ta'ala. Sarekkuammengngi ipattuju, ipappojitta ko Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Zaman sekarang ini, Pak, perlu kita banyak-banyak berzikir dan bersalawat. Akhir zaman ini, Pak, banyak fitnah. Mega laddani ja mompo. Bahkan makkukkue he, tania tau acca mabbicara, tapi mega to mangkalingai. Bukan bidangnya, bukan ahlinya. Dan banyak orang mempercaya itu. Sementara to pandita asli, orang yang ahli ilmu tidak didengarkan, bahkan difitnah. Dan itu terjadi sekarang. Baru-baru ini pesantren difitnah. Viral sekarang itu, Pak. Mega ladde na masalah makkukkue, tania ahli na mabbicara. Apalagi makkukkue magampang laddami disseng informasi mage, engka tala teknologi. Ada media sosial dan sebagainya. Aye he parellu maneng otomatika, hadirin sekalian. Tinggal bagaimana kita ini menjaga diri kita. Iya makkukkue tala sima sikiri sibawa salawa e. Iyaro takkataniro. Iko engka tau pitennaki, engka tau paujaki, iya na takkalingai. Pamegaiwi sikirita, pamegai salawat tu ke Nabi sallallahu alaihi wasallam. Aja tanenna-nenna, natambemi nasatta. Iya. Uppanna-uppanna engka tau paujaki, nacaritaki dan sebagainya, bahkan napitennaki, bahkan meloki napujari, bahkan meloki nauno. Aja natewai. Assikiri bawani, assalawaki. Supaya manyameng pi naditta. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.